Manibulise ibandla ekutshoneni kwelanga ngegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Ndifuna ukwamkela iindwendwe eziphakathi kwethu, abantu abaqalayo ukuza namhlanje uzosijoyina kule veki yomthandazo. Ndibamkela ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu. Amen. Umshumayeli wethu wanamhlanje ukhona, kodwa uthe uzawuba phaa ngasemva, akazokujonga kwenziwa ntoni, angafika athethe zakhe ngomso. Amen. Ndayihlonipha ke loo nto, ndifundile into yoba ndifunde amanqaku amabini okanye amathathu kuloo nto. Banqabile abantu abenza ngolo hlobo. Umntu uza ngale mini azawushumayela ngayo, ugqiba kwakhe angaphindezi. Siyakwamkela tata uMadolwana phakathi kwethu, sithi hlala unambithe utye into esiyityayo. Isihloko sethu ke sanamhlanje sithi uyakumva ngomso. Sithini? Masizeni naso. Incwadi yeZenzo chapter 25 sifunda khona verse 22. Incwadi yeZenzo chapter 25 sifunda khona uverse 22. Ukhona oyiphetheyo kwiBhayibhile yesiXhosa, asifundele. 25 verse 22 yedwa. Wathi ke uAgrippa kuFesto, bendinganam ndingakhe ndime ndimve umntu lowo. Wathi ke yena uyakumva ngomso. Nkosi mayisikelele ufunda kwelizwi ngobona phakade. Amen. Amen. Wathi ke uAgrippa kuFesto, bendinganam ndingakhe ndimve umntu lowo. Wathi ke yena uyakumva ngomso. Amen. Amen. Isihloko sethu ke sisithathe apho namhlanje. Kubantu abebengekho kwezi ntsuku zimbalwa zidlulileyo, into esiyiphetheyo kule veki yinto esiyibiza i-decision making. Sithathe izigqibo kule veki. Right through from Sunday sithathe izigqibo. Isigqibo esiphambili esisithathayo sesithi ndohamba. I will go. Ngesabatha besithe phambi koba masihambe masiqale size, ne? Seza ngesabatha sayiqala ijeni yethu Sunday, sathi kukho ii-decisions ezithathwa immediately ezingafuni ukuba ulinde ixesha elide ngenxa yesikhathi. Ndivile lo sisiyakhuluma ngenxa yesikhathi kufuneke uthathe isigqibo esikhawulezileyo. Yesterday ibingumvulo ngosizolo, ne? Izolo besithatha isigqibo sokuphuma eLodibar. Sathi siyaphuma ngoku, sithathe sokuhamba, sathi ndohamba, ne? Izolo sathi sihamba manyani-nyani, siyaphuma phi kanene? eLodibar. So kule veki yonke yiveki yokuthathwa kwezigqibo. Nangoku njengoba sihleli kule ndawo senjenje, kungenxa yento yoba sithathe isigqibo. Sithathe isigqibo sovuka siphangele, sathatha isigqibo sento yoba xa sibuya emsebenzini sizawubuyela apha, sathatha isigqibo sento yoba sawuhlala simamele ilizwi likaThixo. Ubomi bethu bonke bujikelwe zezi zigqibo ezithathwa umhla nezolo, ezithathwa isecond neminute ngeminute. Kule ndawo siyifundileyo libali eli lencwadi yeZenzo. Ukumkani okanye omnye weziphathamandla zaseBernike, uAgrippa uvizithela umhlobo wakhe. Uvisele umhlobo wakhe ogama linguFesto. Xa yefika kwaFesto kuthiwa wayezawuhlala iintsuku ezimbala, wayezowubulisa. Afike umhlobo wakhe ubuso bakhe bujalile. Abangazincokolisa, abangashare ijoke, uFesto aka-entertain ijoke, ade ambuze uba utyiwa yintoni umhlobo wam. Ithi iBhayibhile xa ithetha wazandlala uFesto phambi kokumkani uAgrippa, echaza into yoba ye man, ndifikelwe sisimokamoka apha secase esuka kuFelix. uFelix naye uthi uyifumana kumaJuda, kubapristi bamaJuda. Ubanjiswe ilahle ngabo. Kukho indoda egama linguPawulos apha. Le ndoda ithetha isifirifiri sento ngendoda ethile eyafa yavuka, ecaba amaJuda akavumelani nale nto ithethwa nguPawulos ngale ndoda. Andiyazi, andiva kakuhle, nam ndiyibamba ndiyiyeke. Uzuyifunde le nto ndiyithetha isintu okanye ndiyizisa ndiyithoba kuwe, but i-content uthi ngamanye amazwi andisive esi sifirifiri, le nto ndiyibanjisiweyo lilahle. Ayibeke le nto uthi uAgrippa udeske ungatyi, uthi akho nto ingenayo because le madoda afuna uyibulala actually le ndoda, but bafuna into ebambekayo. Ndizame several times, akho nto ibambekayo ethi le ndoda mayibulawe. Uthe kubeni beyodlalela umcimbi wawubeka phambi kokumkani uAgrippa, wathi uAgrippa nam bendingangeke ndiyive le ndoda. Wathi omnye ngomso uza kuyiva, I'm gonna prepare a special court, izawuhlalelwa nguwe, izawuba nguwe umgwebi. Kwa-invayithwa bonke abantu abafundileyo abenze i-law babe present ukuze bazokuqhaga, baqhage uAgrippa ngoba uAgrippa wayeyindoda enkulu. Kwasa okungaliyo, kwaqalwa kwabethwa, kwatshayelelwa, kuchaza into yoba indoda enkulu uAgrippa ufikile. Wayemkhulu ke ukumkani uAgrippa. Xa kufike yena kwakucaca, mhlawumbi kule mihla ingangathi kufika uPope. Yayindoda enkulu eyayisuka kwifemeli kaHerode. In fact naye wayenguHerode uAgrippa the second. Usuka kwigeneration kaHerode lo wayefuna ukubulala uYesu. Niyamkhumbula ene-2 years esemncinci uYesu, esithi yena bakubulala abantwana abane-2 years with the aim yokubulala abankanene uYesu. Utata wakhe, utamkhulu wakhe lo, utata wakhe nguHerodias, ngulo wathatha inkosikazi kabrother wakhe, yathi yawubhaqwa loo nto, ibhaqwa nguYohane. Wathi yena mayiziswe intloko kaYohane ibekwe phi, kusitsho inkosikazi yakhe mayiziswe ibekwe phi etreyini. Ebhaqwe inyundulula lenzayo ngumvangeli uYohane, wafa uYohane fela uthetha inyaniso. So yena namhlanje uza ehamba nosister wakhe, batsho norhawuzana babejola. So uzalwa ngutamkhulu owayesesikhohlakala owabulala abantwana abana-2 years efuna ukubulala uYesu. Uzalwa ngutata owahambisana nenkosikazi yebrother yakhe. Uzalwa ngutata owabulala uYohane, owavuma kubulala uYohane engenzanga nto. Yena ujola nesister yakhe, and akho mntu uthethayo. I don't know uba sihamba sonke na. Eyona nto ibangela uba kungathethwa, it's because that family babenemali besokha izixeko. So umntu owakha idolophu yayibona iCape Town, ifemeli yakhe Agrippa yayinoyifinance iCape Town yonke, yakhiwe igqitywe. iPalestine isandla sabo neemali zabo zi-investwe phaa. Noba wenza ntoni akho mntu wayemquestion, ngoba kaloku batye esandleni sakhe. Hey, ibuhlungu into yoba subjected emntwini, ubuqonda into yoba akho nto unoyithetha ngoba uphila ngamaqhekeza esandla sakho okanye uphila ngee-crumbs eziwa phezu kwetafile yakhe. So uyibona into erongo ungakwazi uthetha ngoba kaloku yenziwa ifemeli ethile enganqandwayo nenganqandekiyo. Ubufike loo nto leyo isenzeka, uzawuba ngubani wena uba ube ngowokuqala ukuyinqanda? UBerenice lo xa unoziphixesha, ndonqanda ndithetha ngamagama abantu, but uze uyamfunda. Yayingcolile le ntombazana, yayingcolile. She will do anything for her to remain a princess okanye a queen. Waye yayi-relationship okanye umtshato wakhe wesithathu. Eyona nto ayizungulayo lo mntana ufuna uba sebukhosini at the expense of isidima sakhe. Akanamsebenzi naloo nto uBerenice. Bathi bawuphela abantu bawutshata, watshata ubrother wakhe kuba wayezawuba yikumkani. Bahamba bobabini bayaqonda uba baze apha kwaFesto, because uFesto akho nto ayinqandayo, uyamazi elinyundululu, but kube ngumhlobo wakhe akakwazi uthetha. Do you know baninzi abantu abadlulayo bagqithe kwi-church board bengakhange basikwe because umdala yifriend yakhe? Ayenzeki apha eDC loo nto, senditsho kwamanye amabandla. Iyazi uba zininzi izinto esizaziyo singabadala neelida zenkonzo ezenziwa ngamalungu ebandla, but asizizisi ngaphambili kwi-attention yebandla ngoba sicenga i-friendship. Uya kwaFesto nosister wakhe oyi-girlfriend yakhe, uyamazi uFesto akho nto azayithetha. But namhlanje ifocus yethu ayikho kule family. I'm just giving you i-background yabantu ababevisithele kwaFesto. Bafika kwaFesto, uFesto ebanjwe yintloko. Ithi iBhayibhile the following day waziswa uPawulos, uthe nqa kugcwele kangaka ekhoti namhlanje, kanti kubizwe uAgrippa special, kwanxitywa igown, amadoda anxiba imixhaka yabo, bahlala baphahla uAgrippa. The intention was to intimidate uPawulos so that avume into angayenzanga, kufumaneke isuntswana ayoxhonywa afe. Xa ukufunda kuchapter 26, ingena le ntwana ijongisa intloko ezantsi, ingena ekhoti. Xa iphakamisa iqabene emaplangeni, iphakamise intloko, xa ijonga kwisihlalo sokugweba, yancuma, izandla zivuza igazi, ityabukile ngamatsheyini, ibulawa ziintlungu, kodwa phakathi kwentlungu yancunyiswa kukubona ijaji nomntu ozawuhlalela ityala yalo. Funda kakuhle uchapter 26 verse 1. Ndiyavuya kumkani namhlanje ndizawuphendula phambi kwakho, ngoba wena uzazi kakuhle ezi zinto ndizawuzithetha. Hlobo ezithandekayo, for the first time wadibana ne-academic, indoda kwilevel yakhe in terms of understanding the scriptures and the history yamaJuda. And iintlungu zacompromiseka, ngoba ngoku for the first time ndiyavuya kumntana, ndizawuthetha ikheyisi yam kwindoda efana nawo. Abantu bebebopha amanqina enyathi, bemenzela amayelenqe, bebecinga fanuba amadola azawubethana xa eme phambi kokumkani uAgrippa. Kodwa le kwekwe yathi naphakathi kwaba yeha, lungela izulu moya wam, ndiyavuya kumkani uba ndizawuthetha phambi kwakho. Emane sithi vuyani ngoko, ndiyaphinda ndithi vuyani. Ngeli xesha atshoyo, zihlobo ezithandekayo, useseleni, kuyavuywa kwimeko engavuyisiyo. Le meko ebesekelwe apho yona nguFesto ibingancumisi, kodwa uPawulos wancuma. Siphila kwilizwe apho funeka uncume sengancumisi, ngoba i-intention zonke ndawo is to destroy you, njengoba uhlekwe nazintaka. Kodwa xa ungayibonakalisi loo nto, ongena uba frustrated. Ndiyavuya kumkani. Yangathi akababona uFesto, yangathi abekho Felix, yangathi awekho amaJuda, yanguye noAgrippa esteyijini. Waliqala ibali, wathi akho mntu ungandaziyo, bendikhula apha phakathi kwabo ndinemifinya, ndibaleka kwezi strato, andazi kakuhle. Mna bendingumfana, ndifunde eJerusalem, later ndaphuma ndabheka eRoma. Wayibeka kwalo idlala ibali, uthi bandazi kakuhle, benditshutshisa ibandla ndingenantanga. The last day ndilitshutshisa ibandla, bendingena inkonzo nenkonzo. The last day ndanikwa ileta ngumpristi ukhomba kubo that bandenza isixhobo sentoba batshutshisa amaKrestu. Uthi ndanikwa ngumpristi ileta. The priest gave me the letter ndajonga eDamasco. Uthi kanti andilazange lwina. Kwakusemini emaqanda, ilanga lihlaba umhlaba, kodwa ndabhidwa kukhanya okodlula ilanga. Uthi amadoda endandinawo sabethwa kokukhanya, wona zange akubona ukhanya, kwabonwa nje ndedwa. Hlobo ezithandekayo, kule meko sikuyo yale veki yokuthatha isigqibo, kukho amaxesha apho izulu will create i-environment ezakufosa to take a decision. Ngoba uba uthatha isigqibo, usithathile isigqibo. uPawulos ukuze athathe isigqibo, kwacreatwa i-environment, kwacreatwa imeko emnyanzelisa into yoba isigqibo. Wasithatha isigqibo, phofu selonzakele emehlweni, amehlo egwele inkwethu. Uba ukwazi uthatha isigqibo kusavuma ixesha, usekuhle, usakhomba ngophakathi udla izambane likapondo, uzasithatha isigqibo, imeko sezibuhlungu ebomini bakho. Wathatha isigqibo uPawulos sefakwa noviko, wahamba wayohlamba kwa-Ananias. Ngiyalazi uba uthe awugqiba kusemandi ecourt. Ngiyayazi laa nto ethi silence in the court. Owu sihlobo esithandekayo, aba bantu bebebhidwe nguPawulos yimfundo yakhe izolo. Jonga lo mfo ufundile lo ndithetha ngaye, akayanga kwigospel, akajoyinanga ibandla kuba exakwe bubomi. Ebenoba nobomi uPawulos, enza izinto hlobo esithandekayo zibonakalayo ngemfundo yakhe. Wayekwirank ephezulu kwiSanhedrin, kwiqumrhu labaFarisi, kodwa zihlobo esithandekayo yonke loo nto uxa Xa yethetha ndiyibalele into yoba iyinkunkuma. Uadresa amaJuda ngenye imini bebenza ikwekwe, uthi noluka ndina 8 days ndizelwe, ndingumHebhere wamaHebhere, andingomgqakhwe, kodwa ngenxa yokongama kaYesu ndiyibalela loo nto inkunkuma. So ungandithathi itshansi, ungandijongele ezantsi kwamanzi etapile. Qiniseke xa ujonge mna. Waboyisa uPawulos kwi-argument zonke ezikho. Today uthetha phambi koAgrippa. Khawuve uAgrippa, unantsika uFesto uthini. Verse 24, chapter 26, verse 24, verse 24 kuchapter 26. Ukhona ipethele noba kungebhayibhile yesilungu. And as he thus spake for himself, Festus said with a loud voice, "Paul, thou art beside thyself. Much learning doth make thee mad." Masibuye kuShakespeare, masize kule izawunantsika. Ikhona into endifuna uyiva. Oh, thee thou must be this. At this point, Festus interpreted Paul's defense. "You are out of your mind, That's Paul," all. he shouted. "Your great learning." Yima, ngubani utshona? Ngubani phambana ekhoti? Kuyangcola ekhoti kanene. Kuhlelwe zii-dignities, kuhlelwe phaa izifundiswa, kumanyelwe ityala lika waphambana. Uhlanyiswa nguPaul because uPaul wayijika le environment, wayeyoxoxa. Suka uPaul wayibona la maplanga njengepulpit, akashumayela waphambana. Uthe xa yenyuka wavakalelwa unantsika uFesto kwelaa cala, wathi uphambene Pawulos. Abathini ngoku uphambene uligeza, imfundo enintsi iyagezisa kwethini. Kodwa silence in the court. Wathi uPawulos myekeni ndimxelele iindaba zakhe. Ukumkani uAgrippa uthi andiphambenanga, ndiphimisela izinto zengqondo ephilileyo. Ngamanye amazwi le nto ndiyithethayo kuwe Festo ngu-higher grade, you will never understand le nto. It only makes sense kuAgrippa. Shut up, because wena uyontanga when it comes kwizinto zetheology neento zobujuda. Uyayazi ukumkani uAgrippa into endiyithethayo. Andithi Agrippa uyakholwa ngabaprofethi? Wathi ngiyakholwa. Wathi yes, uyakholwa. Wamgqibela, ngoba greater is he that is within us than the one. Ngoba ilizwe lika-intimidata likuloyikweyise ngantoni, uthiwa umacace kuvakala. Andithetha noba usemsebenzini, but akuthetha wena uyawabona amadoda ancwala intloko efundile kunawe. Mhlawumbi mali ifuna ungathi uthetha into zomqala mihla nayo sisi. "I am not insane, I'm not insane, Most Excellent Festus." Ngamanye amazwi xa uqala ujonga ucinga ndiphambene, andiphambena. "What I am saying is true and reasonable." It's true and reasonable. "The king is familiar with these things." Awuyazi wena le way, uyayazi kumkani wena, uyazi loo ndithetha ngayo. Ukumkani loo ndithetha kuye, ingathi utsho phaa loo ndithetha kuye uyayazi le nto ndiyithethayo. Andithethi nawe. Ngamanye amazwi okokuqala umklasile, umgqibile, few words wambeka endaweni yakhe uba awungeni ndawo, awuyazi nale nto ndiyithethayo. Ukumkani uyayazi, but uyibeke ngendlela enesidima uyihlangana. The king, verse 26, the king is familiar with these things, so I can speak freely to him. Ndithetha ngokukhululekileyo, andizumane ndi-intimidate ukuthi hey hayi aba bantu bafundileyo. Yes. "I am convinced that none of these things have escaped his notice, because it was not done in a corner. King Agrippa, do you believe the prophets?" Wenza i-appeal ecourt, bezoxoxa, funeke kugwetywe yena. Yena ngoku wenza i-appeal, ugqibile ushumayela, ugqibile ushumayela. Ndifuna ukuthi kwimeko usathana kubeka kuye nekona kuxinaniselene kuyo, shumayela ke. Namvonyisisa apha kunantsike sithi mntanam isithuba elincinci olifumanayo yonwaba. Ndifuna ukuthi mna ithuba elincinci olifumanayo, noba kubi noba kubuhlungu, shumayela, shumayela. UPawulos wenza i-appeal ihlala sisi. Okay. "King Agrippa, do you believe the prophets? I know you do." Then Agrippa said to Paul, "Do you think that in such a short time you can persuade" Wathi uAgrippa imani heyi aniyiboni into enziwa yile ntwana lo ufuna ukundenza umntu bekungazwanga nkonzweni yebethuna. Wayijika imeko uPawulos yaba yimeko yasenkonzweni, aba bantu bebezomamela bezamgweba, yaba yi-audience yakhe. Umphefumlo of the day, i-target of the day yangu-Agrippa. Wenza i-appeal, wabayeka bonke abanye, wenza i-appeal ku-Agrippa. Uthe u-Agrippa iresponse yakhe endaweni into yoba aqhubekeke kunye. Kunye nekhoti wathi andiyazi le nto yenziwa nguPawulos, kancinci kancinci ndizamele into yoba ndibe ngumKrestu, but ndineproblem nexesha in such a small space of time. UAgrippa uvangelwa nguPawulos olibanjwa, uvangelelwa ecourt kwi-home ground yakhe, le nto ayifundele bekumele uba uyayimasterisa. Waklaswa nguPawulos wamredusa to umona ongazani naThixo osafuna ubhaptizo. Wenza i-appeal, walamkela ilizwi likaThixo uAgrippa, kodwa wane-challenge nomntu oshumayelayo nendawo akushunyayelwa kuyo nexesha elishunyayelweyo. Oh, sihlobo esithandekayo, abantu abaninzi abaphakathi kule ndlu namhlanje bazawuphoswa ngunaphakade ngoba baziphilisa ubomi bento bamamela abantu abathile abashumayela kwiinkonzo ezithile, bamamela abo bantu ngamaxesha athile, bayasefa xa kushunyelwa ivangeli. UPawulos wayebotshelela mntana abathona physically, wayebotshelela physically kodwa spiritually ekhululekile. UAgrippa wayekhululekile physically kodwa spiritually ekhonqiwe. UPawulos wayeza kukhululwa ngesithixo amatshayina abonakalayo physically, kodwa wayemnye umlamleli phakathi komntu noThixo, yayinguYesu. And uAgrippa wayefuneka engenwe nguYesu azokhululeka ekurheqezeni losista wakhe. Wathi uAgrippa, ndiyayipostpona le repentance, sawuguquka ngomso. Waqala uFelix naye kule account kuchapter 24 ukuba andixoki, evisithelwe nguPawulos ngobusuku, kuthiwa bamenzela isapha, bamfumbathisa imali esemvlophini. Yeyi ngathi sikashumayela bazalwane bakasikafunjani isithwaswa mali yento abasiyekele, kwabekho imali yafakwa emvlophini. Wathi uFelix, ndiyacela uyiyeke le nto ushumayela. Watya wahlutha uPawulos, wathatha imali wayibuyisela kuye. Wathi xa eqhubekeka eshumayela, wathi uFelix endaweni baguquke, wathi ezi ndaba zaphinda ndizimamele ngomso. Banantona ngomso from chapter 24 uyawutsho kuchapter 26, ayapostpona babekela amangomso, athi amaxesha amangomso asezihogweni. Lingoko ixesha elifanelekileyo lokuthatha isigqibo. IBhayibhile emveni kwalo appeal, waphakama uAgrippa, ndicela umbona amadoda phandle. Wathi hayi hayi, ayenzanga nto le chapter, ayenzanga senzo simane besifanele into yoba ingene entlongweni okanye iyafa le chapter, mayikhululwe. Wathi uFesto ebethe yena ufuna ukuya kunantsika, kwathunyelwa ithile, kwathi ufundile ingathi uyayixhasha le kheyisi. Wathi uPawulos, mna ndifuna uye eRoma phambi kosisa. Anindiva? UPawulos kanti ebeka ikheyisi yakhe nje phambi koAgrippa, akanzeli kuphuncuka engxakini, akazijustify, akazitacisi so that azowina icase. But uPawulos usebenzisa that opportunity to advance the gospel. Xa kufikelela emaphethelweni kusithiwa ndoda uphumile, uphuma utshaya, wabuza phi, kuthiwa ayawunaba saya naseRoma, wathi ndine-appointment noSiza. Kodwa yendoda akuyile ibuyayo pha, alifakwa libuya nodaka kuSiza. Wathi I don't care, ndiyayazi into yoba ndithenga itikiti elinye, ndiyayazi into yoba ndiyofa eRoma, but I have to stand before Caesar. I have to stand before Caesar. Given an opportunity, yophumuka engxakini, wahlala kaphumuka. Uphephapheni, the three Hebrew boys zifakwe emlilweni, zazinawuthuba lokuphuma emlilweni xa ungatshisi umlilo, but zahlala ngoba zahleli nonyangela emihle. Kukwiingxaki ezihlalwayo, zikhona iingxaki ezihlalwayo, ungasheshi uphume, kanti intsikelelo yakho ilapha engxakini ngokuhlala kwakho. Engathi uPawulos uthi in season and out of season I will continue preaching. On his way, mntakazola, on his way to Rome, le ntwana From apha ecourt ishumayela usindiso, yenza appeal ku-Agrippa on his way to Rome. Kuqhawuka inqanawe phakathi, indletwana laphela ithemba. ULuka xa ebalisa ukuthi laphela ithemba lokusindiswa kwethu, yaphakama lentwana iphethe amachain, yawangawangisa, yathi bekufika isithunywa phezulu kum sandixelele into yoba komnye namnye ozawulahlekelwa bubomi bakhe, kodwa ngumkhombe wodwa. On his way xa efika esithini, abantu batyiwa yinyoka. SukuPawulos waba isolution kwiproblem yabanye abantu, kodwa ujongene nokufa. On his way to death, there was salvation kwabantu abasindiswayo. Bakhona abantu abanosindiswa kwingxaki bajongene nayo. Bayasindiswa abantu. Bayasindiswa abantu siswelekelwe. Bayasindiswa abantu sigezelwa ngabantwana. Basindiswa sesigezelwa ngamakhosikazi. Kubekho usindiso kulaa nto yogezelwa kwakho ngumfazi. Because people don't understand. Uglowa njani? Bekumele uyagoba. Sesivile iindaba zakho, zigcwele ilokishi, zigcwele ilokishi. We know isituation yakwakho, but we see a happy face. Njani? Ngoba imeko ithi bekumele uba uset. You are glowing, but you're supposed to go undergo le situation. Uglowe imeko ikusita icinezele ngedolo ekoneni. Abantu bagripente ngenxa yento yoba wena ube happy imeko yenza set. Xa ejonga ingxaki yakhe aqonda uba ye xa bonwabayo onoveve kwiimeko abajongene nazo, how much more? That is why kwafuneka uhambe ulile xa ungumKrestu. Hamba ugqwashula xa unengxaki, xhomana kooFacebook wenze istatus. Undibilisela amanzi nje wakho ayatholoza. Uthe qina intamo nje yokuyolulela nini. Undivimba inyama engcama nje nam ndiyagulela. Abantu bajonga istatus ngayazi noba ungakuthetha nawe. Uyasho. Ibaleke usoze uyomkrobela ntoni istatus zabantu. Uyowukwekwa kwistatus. Ezinye iimeko zifuna uthi cwaka. Chin up, chest out, stomach in. Because kukho abantu abajonge kuwe, uyi-role model yabo. Xa kunje komanzi bawubeka komile. That's why uYesu wathwala noba bubuhlungu, ngoba wayecinga abantu ababelandele emveni kwakhe. On his way ukuya phi ekufeni uPawulos, kwakho abantu abasindiswayo abaninzi nakwesaa siqithi wayekuso before aye. Niyakhumbula emile nalapha eRoma ithi iBhayibhile washumayela kwama ngabantu. Undikhumbuza uYesu esifa emnqamlezweni, kwaphuma amanzi adibene negazi ephangweni, imfama yayisezantsi komnqamlezo. Kwimeko uYesu esifa kwakho umntu osindayo. When he eventually died, kwakho amadoda avukayo emangcwabeni. Kwimeko yakuyo edestroya ebonakala ingathi ayizubuya mva, ujongisa umetyiso ezantsi, uyasindisa abantu. Ebumnandini sekumnandi, mandithi iBhayibhile yenza zonke izinto to the glory of God. Uhamba usindisa abantu in season and out of season. Imeko ivuma ingavumi. When you read the story, it's so sad, so sad. Few months later, wafa kabuhlungu uAgrippa. Wafa ekude namadinga. KuPawulos i-opportunity was forced, kwacreatwa imeko ezizamforsa that decision. KuAgrippa i-opportunity was presented. Clear, crystal clear. Kwathiwa nali chance, thatha isigqibo. Kwathiwa sowusithathele isigqibo. You just have to surrender. What not namhlanje? Not a court. Ebengoba xa ndifike ndithi ndiguqukile kodwa ndizoguquke ndibanjwa. Ndingubani mna? Wakhokelisa umna, wakhokelisa into anazo, wajonga isidima sakhe. Kwabantu abasilondoloza isidima sakhe, umntu uqala luyofa egadene nesidima sakhe. Wasweleka uAgrippa ekude namadinga kaThixo. Umnatha ujulile, isandla soluli welizulu akakwazi ufumana uAgrippa. Akancama uPawulos, waqhubekeka eshumayela. Oh, sihlobo esithandekayo, ndinawe namhlanje uPawulos. Sihleli kwezi situlo sihleli kuso. Ndithi kuwe, let's go and preach the gospel in season and out of season. And let's take, if asikabikho ready to go and preach, ukuba sikabe siso isipili sento yoba uYesu abonwe kuthi, Let's start today. Sithathe decision yokubetha i-turn around, sohlukane nezenzo zobubi, silandele uYesu, so that xa sishumayela abantu babone ihambo yethu ngaphezu kwentetho yethu. Sizawuthatha isigqibo, sizawuthatha isigqibo nangoku. Ndifuna abantu abazawuthatha isigqibo, ndifuna abantu abazawuthatha isigqibo abazawuthi kwimeko mna endijongene nayo, kwimeko endijongene nayo, yes imbi, but akho thuba ebomini bam apho funeka uthathe ibreak of not preaching the gospel. Bendizawuthi uba ibizulu ibile lam, uba ufuna ukuyipreacha igospel sewusemhlalufwaneni, waziwe phaa emhlalufwaneni ngumntana kaThixo set aside for holy use. Umntu ukuthezele rhut athi akugxothe akulahle, uyakulahla uba akakukhokeleli aze nawe enkonzweni, uba akafaki into emnweni akulahle apha emhlalufwaneni, waziwe ube ngumoni with a difference. Wasenikhululeni ize uthi ndicela sithandaze phambi koba silale. Xa ndivuke ekuseni ndicela ndisithandaze, xa ndizawutyiwa sicela sithandaze. Uba unguSathana uqobo uzawubaleka asuke kuwe, ungakhange umlahle. Ngoba iproblem yakhe into ubuyakondla, wafika ungenanto, wakuthengela zonke into zinawo, wakufundisa, wayelela uyiyo. Ngoku unentloni ukumlahla ngoba sowustaka kuye, faka igospel. Uzawuvela into ayiyo. Watsho udyakalashe ejonga ibhokhwe, ifile ibhokhwe. Xa ifile ibhokhwe ivula amehlo. Uyayazi mos uba yintsomi le ndiyithethayo ne? Ingathi ndithe wayijonga le bhokhwe ufuna uyitya, but ingathi ihleli, akayiboni uba uyaphefumla kuba amehlo avulekile. Wathi caca bhokhwe butyile, bufile. Ingathi uba zintaka sikhona. Inegotiate nobhokhwe ngoba ibhokhwe ayithini kanene, ayicaci, ifile kodwa ivula amehlo. Kungatyiwa zintaka sikhona, caca uba bhokhwe butye. Uzawucaca into ayiyo xa ufaka uYesu. U-allergic kuYesu uzakushiya. Xa ephuma ngalaa mnyango, ucula laa ngoma ecula yenye indoda enesisu esikhulu. Yahamba inja, yahamba inja. All along ufuna uba cace into ayiyo. There's many ways to kill a cat. Zuyitry tonight xa ufika. And I'm saying it's about time we make off decision making. Sithathe isigqibo. I'm saying ixesha lifutshane, uyaqala ukuza kule nkonzo, kukhonzelwe etyotyombeni, ayicacanga nabantu abambalwa, kucula amaculo enotes ozelisayo. I-environment ayikho conducive, akubethwa nompampamba. Sisiyali nje senkonzo. Njengale meko uPawulos wayejongene nayo kuAgrippa, uAgrippa akafuna uthatha isigqibo, siyathathwa isigqibo ngoba ngomsa uzazi uba kuza kwenzeka ntoni ngobomi bakho. Akho ne-keyboard apha, but kule meko igqokogqoko injena ndifuna uthatha isigqibo. Funa abantu abazawuthatha isigqibo xa sawuthandaza tonight, abazawuthi Nkosi ndiyazinikezela ebulwelweni bam, thatha nanku umphefumlo wam wenze into ngempilo yam. Amangomso andazi andiphethele ntoni, kodwa ndiyazi ikamva lam liphethwe nguwe esandleni. Mna nekamva lam ndifuna sobabini sifike ebhantini. Ukuba utsho phakama namhlanje lingekasongwa ibali lobomi bakho, angekabuya amafu emva kwemvula, ngoba imeko kuyo uhlele ethontsini, iyanetha le ndawo ukuyo. Ngomso usenodeclarishwa dead, ufe, kanti le sermon ibiyisermon yakho yokugqibela. Suvuma ufa njengegwala uAgrippa, yifa ungcambaza usondela usiya ngasekhaya. Ndifuna abantu abathi ndinobulwelwe entliziyweni, ndize apha nangoku ndizokhangelana noYesu into yoba le meko ndijongene nayo ayinakwazi usombululeka na. Mhlawumbi imeko yongaphangeli, mhlawumbi yimeko ehlukumeza impilo yakho, awuphathekanga kakuhle empilweni. This is your golden opportunity. Yiveki yomthandazo lena, intshumayelo ilungiselele umthandazo. Eyona nto sizoyenza ngoku yilena, kule veki yile sizawuyenza ngoku. Ukuba kunento ekuhluphayo, uyasindwa ngumthwalo, kudala uzama utraye zonke ii-options but akho nto ilungayo, ndicela umenzele intloni uSathana, umatshe usuke kwindawo kuye as a sign of leaving your past, uze kule ndawo. I know I can pray, uThixo ave ukuloo ndawo kuyo, But ezinye izinto funeke wenze isign, uqhayiselo ngendawo uba isigqibo endisithatha entliziyweni ndiza kubonisa ngoku, ndizawuthatha few steps ndisondela kwitrone yobabalo lukaThixo. Izulu livula isango, kuzawuthotywa intsikelelo, lumka kwavayo. March kukho into ethethayo entliziyweni yakho ethi iza ngaphambili. Shiya le ndawo kuyo uze ngaphambili as a sign yoshiya iingxaki zakho. Awuzi kum kodwa uza phambi kwetrone yobabalo lukaThixo. Sizawuthandaza mntakamthimkhulu as you come forward. Yeah. As you come forward, we are going to pray. Kukho abanye abantu abalapha enkonzweni. Kukho abanye abantu abalapha enkonzweni. Balapha enkonzweni ngomzimba, kodwa iintliziyo zabo zingaphandle. Nangoku xa bephuma apha enkonzweni bazawufika iingxaki zabo zibalindile emakhaya. Abantu abanjalo ndiyabacela beze apha ngaphambili. Izasinceda ntoni into yobashumayela iveki yonke? At the end of the day kungabikho namnye umntu osindiswayo kule ndawo. Sithathe izigqibo bethunana. Unfortunately besitshilo ngoSunday sathi ndohamba, ndicela uhambe uqalise ngoku usuke kwindawo kuyo uze ngaphambili. We are about to pray. Cela bonke abadala beze ngaphambili as we are going to pray for aba bantu bame apha ngaphambili. Ndinje Nkosi ndiza, ndinje Uzawuthandaza umntakamthimkhulu, emveni koko athandaze uelder, ndigqibelise xa sivala. Masicimeleni. Bawo onothando onobelo sekhaya ezulwini, ngesi sihlandlo sithi nqumama phambi kobuso bakho. Eneneni Thixo wethu, xa besisuka kwindawo esihlala kuzo sisizapha, besinayo into ethi sizophulaphula wena, kodwa asiqondanga okoba ngabana kukho indlela ongasingayikhetha xa sifika apha. Kunyaka Thixo wethu esiphuma kuye ubunzima ka-2020, besiwalangazelela lamathuba okuhlangana. Sibulela ke Thixo wethu into yoba kuthe xa kuvulwa wavule ichibi ke namhlanje, khona ukuze nathi sikwazi ukuthi xa amanzi athe agxothwa sifumane ithuba lokungena. Sithi namhlanje ke Thixo wethu, phambi koba siphume ngalo mnyango, khawudale ngaphakathi kwethu iintliziyo ezihlambulukileyo. Xa uzidala usungawususa umoya wakho ingcwele ngaphakathi kwethu. Silangazelela Thixo wethu okoba kunokwenzeka singaphinde sibonane. Xa kubonakala ngamafezulu uzusikhumbule silapha kulo mnquba. Ngandlela iyodwa nabantwana bakho bacanda inkundla kaThixo wethu, bashiya indawo ebehleli kuzo, bazoma ngaphambili njengomfuziselo, bebonakalaliswa lubala into abalangazelela ukuzishiya iingxaki bebengene nazo kulo mnquba. Akwaba ke mzali xa bephuma bangawuva umzimba wabo, bangayiva ingqondo yabo ikhaphukhaphu. Sizawugoduka Thixo wethu siye eminqubeni yethu, sawufika kwasingxaki ebesizishiye ngasemva zisasijongile, kodwa kwezo meko uzusipha ukuphumla, kwezo meko uzusipha ubuthongo, kwezo meko uzusipha ukwamkela. Sithi kuyavakala into yoba nakubeni iingxaki zikhona, kodwa singena kuzo, singena kunye nawe Thixo wethu. Sicela Nkosi usipha amandla amatsha owujongana nale veki, okoba ngandlela ithile besicinga siyagqibelisa namhlanje, khawongeza amandla kowakwazi usiqhuba sikwazi uzana ngomso nangomsomnye. Ekugqibeleni nangumfo kaNoveve uncame ixesha lakhe nefemeli nabantwana, iziqwanga amasolungileyo ziyabulaleka, iibhatyi zakhe ziyonakala. Uyabulaleka ke Nkosi imihla ngemihla esebenzela ilizwi lakho, esebenzela wena Thixo wethu. Akwaba endlini yakhe unganguThixo, ebantwaneni bakhe angangumzekelo, emsebenzini wakhe angasisipili sakho. Apha nyathela khona ze kubonakala into yoba bekhuke kwadlula indoda yakwaThixo. Msikelele umanelise ngempilo entle. Abadala abakhokelele bandla uzugcina umbono ezingqondweni zabo, kungasweleki into khona ukuze xa kubonakala ngamafezulu bathi abo busiboleke bona akulahlekanga namnye kude kube ngunaphakade. Amen. Amen. Thixo wethu ohlala ekhaya ezulwini, Mzali othandekayo, siyakubulela ngendlela eyodwa uba Nkosi uphinde wasizisa kule ndawo. Mzali othandekayo, nabo abantwana bakho Thixo namandla, nali bandla lakho lonke Nkosi lime ngenyawo. Mzali othandekayo, khona Nkosi umuntu owenza isigqibo namhlanje sobana Thixo izinto ezindala uyazishiya, izinto bawuthandekayo ebefuduka Thixo namandla ihambe ebumnyameni ezenza. Namhlanje Nkosi ufuna Nkosi ukuthatha Nkosi isitepu esitsha bawuthandekayo. Ndithandaza ke Thixo into yobana Nkosi uqhubeke Nkosi ubanike abantwana bakho i-courage Thixo namandla yokuthi si-through Nkosi izigqibo Nkosi abazenzileyo. Bawuthandekayo, noba Nkosi kwenzekile ke Thixo waze waqhubeka wawa ngandlela ethile, kodwa Thixo namandla esi sigqibo basenze namhlanje, let it lift them up bawuthandekayo. Baphakame Thixo namandla, bahambe bazazi into yobana bona Nkosi abalili Nkosi xa besemgxobhozweni njengehagu, kodwa Thixo namandla bakhala njengeegusha ezifuna Nkosi uncedo. Mzali othandekayo, I pray dear Lord into yobana Nkosi noba ihlabathi selibajonga libuza imibuzo into yobana bebengathanga bakhethe uYesu na aba, kodwa Thixo namandla mawufumane Thixo namandla lonke ixesha indlela Nkosi yobana batsaleleke kuwe mzali othandekayo. I pray for abantwana bakho Nkosi abeze apha Thixo namandla bengaphilanga, abantwana Nkosi aba Nkosi abeze apha Thixo namandla benengxaki emakhaya, abantwana beze apha Thixo namandla benengxaki yesono. Mzali othandekayo, zonke Nkosi izinto ezixinezela Nkosi impilo yabo, I pray dear Lord into yobana namhlanje bangabe Nkosi bafumene isisombululo. Ayikho ke enye into esinoyicela Thixo namandla, ayikho enye into esinoyenza Nkosi ebhetele ngaphandle uba sizizise thina sinje phambi kwakho. We know dear Lord akho nasuntswana esinokunika lona elinokwenelisa, sithi Nkosi thatha nabo ubomi bethu. Mzali othandekayo, sithandaza Thixo namandla naxa sesifike emakhayeni ethu mzali othandekayo, sijongene neemeko Thixo namandla ebesizishiye phayana, kodwa Nkosi ngoku Thixo namandla masijongane nazo Nkosi singabantu abadifferent thina, kuba Nkosi sikuvile uthetha nathi mzali othandekayo. Basikelele ke ngendlela eyodwa Nkosi abantwana bakho, ngoYesu Kristu obuyayo, I pray. Amen. Nkosi nesule ukuva umthandazo. Enkosi ngokuthuba umoya wakho oyingcwele phezu kwabantwana bakho. Enkosi ngobaxolela izono zabo. Sibulela ngesule impilo othe waya kustorisha kubo. Sibona bulela ngesule ye-revival abayifumeneyo ngoba bephakamile mesule phantsi kwalo mnquba. Bama ngeenyawo as a sign yokuzinikela. Enkosi ngobanika umsebenzi. Enkosi ngokuvuselela iibhizinesi zabo. Enkosi mesule ngobachukumisa so that yonke into abayibamba imultiply. Ndithandazela mesule ndiza kuwe mna just to receive as blessings so sinike zona ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ngiyawufuna lo mlilo wabangcwele wasendulo. Sizovala le nkonzo ephakame kangaka, sicela siculeni number 195 umdlakazo. Moya. Manje ngicela uBrother Mtheza asivalele ngomthandazo. Siyakhuleka mfana qala zokuzidibanisa inkosi phambi komhlaba sosheshe njengamthile. Sicela inkosi manje xa siphuma inkosi siza kubo, sicela usikhaphele masiluleke, sicela inkosi indawo yabekho masiluleke, umbambe inkosi ngesandla sakho afike masiluleke ekhaya kuthi inkosi loo nto sizoxela thi wayiva apho akwazi inkosi uyetyisa Yesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Nkosi kakhulu, masibonaneni ngomso, si-invite kangangoko sinako uThixo khona kule ndawo. Amen. Amen.